Cyn dechrau y fideo yma, gwneud yn siŵr bod y safle o gwmpas chi yn glir i gwneud y ymarferion yma. Hefyd, gwneud yn siŵr i darllen y gwybodaeth diogelwch ar wefan Actif Gogledd Cymru. Sesiwn gyflym i Canolradd, perffaith i amserlen brysur. Dwi'n mynd i sefyll i gwneud hein, dechrau'n ar y 10 a adeiladu i fyny. I fyny i ti os wyt ti'n gwneud y 3 set o 20. Da ni'n mynd i gwneud 9 ymarferion a cael 20 eiliad rest. Gad ni dechrau. Gwneud siŵr bod traed yn gwneud beth blaen, bod chi sefyll i fyny'n syth, bod ysgwydda'n lawr, a da ni'n edrych ymlaen. Iawn? 20 eiliad, ffwrdd ni. Siŵr bod chi'n sefyll i fyny'n dal. Da iawn. Da ni'n mynd i'r wal. Baent llaw allan. Chydig bach yn fwy na ysgwydd. Cam, neu 2 yn ôl. Da ni'n mynd i plygu paneli. Ffwrdd â ni. Neu siŵr bod chi'n codi pen, bod chi'n edrych yn syth ymlaen, a bod chi'n cadw cefn y syth fel da ni'n plygu. Da iawn, a marcio. Nesaf da ni'n gwneud bob yn ail pen glin, cadw gefn yn syth. Pan ydych chi'n barod, ffwrdd â chi. Os ydych chi eisiau gafal, ywch chi gafal, neu gollwng y breichiau. Mae'n fyny chi. 5 eiliad i fynd. Dwi'n mynd nôl at y wal. Neu gawch chi defnyddio'r desg, neu gawch chi defnyddio'r sinc, rhywbeth. Ond dwi'n mynd i wneud plygu pen glin at penol. Os ydych chi'n hapus i gafal ffwrdd, gawn ni wneud. Cofio sefyll i fyny'n syth ac edrych ymlaen. Da iawn, a gyflocio. Rhaid ni'n gwneud plancet ar y wal, lawr ac i fyny. Neu siŵr bod cefn syth. Da ni'n barod? Ffwrdd â ni. Cofio cadw cefn yn syth, paid â plygu. Dal i fynd. Un arall yn meddwl. Ac ymlacio. Oce, newn ni eistedd a sefyll, neu gewch chi wneud y squat lawr. Pan ydych chi barod, ffwrdd â ni. Neu siŵr bod basau traed yn gwneud beth blaen, a bod penol yn mynd yn ôl. Ddim rhaid chi wneud breichiau, gewch chi gadw o'r ochr. Da iawn. Oce, nesaf, codi fyny, a bys y traed, sodle fyny, ac i lawr. Rwy'ch chi ddim yn y wal os ydych chi eisiau, neu cader, neu'r sinc, rwy bynnag ti eisiau. Trio cadw llygunau, neu edrych ymlaen. 2 eiliad. Da iawn, nôl i'r wal. Ni'n mynd i abydwyla, tynnu penel yn ôl at y wal i gweithio ar ysgwydda. Da ni'n barod? Ffwrdd â chi. Gobeithio bod chi'n gynesu fyny. Dim rhaid chi dilyn fi neu popeth, os eisiau rest, cymwch o. Da iawn, nôl i'r canol ystafell. Neu lle bynnag da chi, dyn ni'n gwneud lunge i'r ochr, nôl i'r canol. Right, pan da chi'n barod, ffwrdd â chi.
Cofiwch bych chi'n neud nhw mwy fach os da chi eisiau. Neu gech chi'n neud nhw'n fwy. Dewis di. 4 eiliad i fynd. Da iawn. 20 eiliad rest. Dal i symud y draed. Gewch chi gorffen fan hyn, neu gewch chi dechrau eto. Eisiau bod chi'n edrych ymlaen. Bod chi'n gwenu. Gen i 5 eiliad i fynd. Da ni'n mynd at y wal. Gen i'r press-ups ne, pan ydych chi'n barod. Dyna allan, chydig bach yn fwy na ysgwyddau. Ffwr â ni. Gwneud siŵr bod chi'n cadw cefn sydd. Os da chi eisiau gweithio yn mwy galed, gyda traed allan, mae gollwng o breichiau chydig bach. Ymlacio. Un nesaf di codi penglin i fyny. Pan ydych chi'n barod. Ffwr â chi. Fyny ti faint o uwch mae penglin yn dod. Ddim rhaid chi defnyddio breichiau. Mae fyny ti. Yn ymlacio. Fynd at y wal eto. Fe nesaf ydy plygu penglin i fyny bob ochr. Pan ti'n barod, hein i gychwyn, os da chi eisiau gafel ffwr. Gewch chi wneud, neu os ti'n hapus, dau llaw. Ac ymlacio. Da iawn. Un nesaf. Planks. Hefo breichiau ni. Da ni'n barod? Ffwr â ni. Eto, gwneud siŵr bod cefn yn syth. Bod chi fan plygu fan hyn, dal i fynd. A gwneud siŵr bod llygyd yn edrych syth ymlaen. Sydd. Ac ymlacio lawr. Nesaf, da ni'n gwneud squats, neu gewch chi eistedd a sefyll ar gadair. Gwneud yn siŵr bod y gadair yn llonydd. Pan da ni'n barod, ffwr â ni. So, bystedd traed yn gwynebu tu blaen, hips yn ôl, ond fron i fyny. 10 eiliad i fynd. Cofio os ti eisiau stopio, gewch chi wneud. Ac ymlacio. Ni'n di codi sodlau i fyny, ac i lawr pan ti'n barod. Os da chi eisiau wal, cyrraedd y wal, neu defnyddiwch y worktops yn y gegin os ydych chi eisiau, fyny a lawr. Dwi'n siŵr os nes i ddweud hwn i ti o blaen, ond mae'n opsiwn arall i wneud am mwy ganodd, os ydych chi eisiau fa. Oce, dwi'n mynd i wneud cefn ar y wal. So ddim reit wrth ymwyl y wal, ond dwi'n mynd i codi agor dwylo penelin yn ôl at y wal. Codi cymryd gwynt. Da ni'n trio gweithio y muscles a cefn yn y top. Da iawn, ymlacio lawr. Oce, goffen efo'r un fawr. Da ni'n gwneud lunge i'r ochr. Pam ti'n barod? Ffwr â ni. Just edrych i lawr, neu siŵr bod bysedd traed yn gwynebu tu blaen. Paid edrych am hir. Just i wneud siŵr bod nhw'n iawn. Ddim rhaid chi defnyddio breichiau. Ti, ac ymlacio. Just cael rest 20 munud. Just dal i symud y draed. Pan ydych chi'n barod, ni'n nôl i cered yn gyflym ar y safle. Barod?
ffwrdd â chi. A traed fi'n swnllyd. Eisiau bod chi'n sefyll i fyny. Edrych ymlaen, come on, set olaf gen ni. 5 eiliad i fynd. Da ni nôl at y wal i'r press-ups neto. Da ni barod. Cam neu ddau yn ôl, plygu panelin. Eisiau bod cefn yn sydd. Mwy o pell i ffwrdd wyt ti, mwy galed ydi o. Amser i neud un. A dwi'n da iawn. Dyn ni plygu panelin, pengliniau tro yma. Gwynebu'r wal, ond ydych chi'n barod. Ffwrdd â ni. Os wyt ti eisiau. Neu gewch chi wneud efo lau llaw. Dewis di. Cofiwch nhw ddim brifo, ond wrach ti'n teimlo nhw'n symud o gwmpas y penglin. Da iawn. Oce, erbyn y wal eto, da ni'n gwneud planks, plygu, a sythu fyny. Neisiwch chi'n edrych ymlaen bod cefn ddim yn symud. Ar y fath o blaen, os eisiau gwneud yn mwy anodd, cei ffwrdd o'r wal. Dwi'n gwneud eistedd y sefyll neu squats yn ôl. 20 munud ffwrdd â ni. Cofiwch chi fyny. Her brych os ti eisiau. Pump eiliad i fynd. Da iawn. Fyny ar bastad traed. Os ydych chi eisiau gafel ar rhywbeth, gewch chi wneud. Barod. Ffwrdd â ni. Dwi'n siŵr y set dwi'n hefyd yn gwneud brych i ni. So os ti eisiau gwneud braich, neu'r ddau braich, neu just cadw efo'r traed. 5 eiliad i fynd. At y wal. Ddim rhy agos. Cefn syth. Dwi'n di agor dwylo. Dod o'r panelin yn ôl. Ffwrdd â chi. Cofio anadlu. Bydd y dal dy wynt. Da ni bron iawn di gorffen efo hein. Ymlacio. Gorffen efo'r un mawr. Neu'r cam mawr i'r ochr. Plygu penglinau. Pan ydych chi'n barod. Ffwrdd â ni. Gan ni dweud o blaen, neu eisiau bod bysau traed yn gwynebu. Ti blaen a bod nhw ddim yn troi allan. Pa dweud ti'n chymru hir. Un arall. Gwych. Da iawn. Dwi eisiau arafu lawr chydig bach wwan. Ar ôl wneud 3 set. Da iawn. Dwi eisiau stretch i fyny. Traed allan. Cymryd gwynt i mewn. Ag allan. Unwaith eto. Cymryd gwynt i mewn. Ac ymlacio. Gobeithio bod chi'n teimlo bod chi wedi symud popeth, bod chi'n mynd rhy boeth, os da chi yn, jyst cer am dro bach o gwmpas yr swyddfa.